Sinau ma'am, gari ama laubanebako gari macha ama ado akhoi gari si lauraga hanba lai khurumagi matangje masi chamunaba mayam yawi ko haibidi akhoi na sum maitai gi adugumba lai kya ama sum ningjaraga khanjaraga leinaba mayam ama leibanina sum akhoi maitai gi da tawjaningba mayam ama lei haitare aduna kadai tawgadagi haidana mayam hangarako dum yawi maramsina ayangna ngasi aigi gari macha ama laujabase masigi matungina ayangna khurumjaruba si akhoi gi lain tuk sanami temple board haying khongbanda leiriba adugumba mafamje masida sala khurumjaruguni ko ado dum yam phajana tawbire akhoi maiba leibirami ba haitare aduga lai sabari kangu singina yam phajana ningthina tawbire haitare ado si sticker simansu yaure ko si nafamji kaida napsigi yenge tawbuni ado sigi logo amasu pire ko makhoi pirakpasida ado gari de thena haitare ado si thetpase sidri thelo roike adi sum mathawai leibise saiwa de thela sirang khali nei mata de sung thening do ko si number plate pudi lakini ado side round se thesa lage ado hana dainthau sanami temple bota khurum bai matang do ado jo idum video da hapsarake yam phajan to bi ai tar moina sai ya do di male sijing sai khoi gi leisa jingkhala khoi ni ko khoi gi kano gina atopai na sindu ga tawnai dana khoi di taw de ba bak tawga khoi gi lei tawga singkhala khoi Supa yarakpagi sinchai amam idi YKM koro asamam idi YKM nong thau sorarel ariba aribi malikpa malikpi sangonba sangonbe iben pithai khongrai bi kasa asemasa haibi noina sagai nangi nei chanadu nangi na pacha haudam sagai asigi manga yek salai da pok chaba na pari sibu kasa asemasa haibi noina sembiramo sabiramo ha ha Mangsok madang mada phamil madai madaya tangda konang da taktu ida ima sengkhong naril ma parei hongna magi tunamba namlamba na phamsong narali saksong pham naw song pham mangola nanungla nasimang but arai ilemlei imagi sma da taba oida sano ha ha hai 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 Kega yoiga benga yaiga thawi thauja langbo thawi thaba pong thau tame thaba ma bula nangde yumit pong thau tame lumit ma su lanangde miyawa khongkhang sagi pong thau mathang bijage tinja palo thoge nongja palo thoge nganare tenare panare senare phattaba leiragano lai phattaba leiragano ha Nahano tikbi mawok cha kaurel mayen cha kairel masan cha phung phugai sagai bana phijina phina to na humlam namlam babu thori thoja langi thawi thaba pong thau tami thaba ma bola nang de numit pong thau tami numit ma su nang de yawa phung khang sagi phung thau mathang pijage punja palo thoge nongja palo thoge nganare tenare panare singare bin khataba leiragano lai khataba leiragano ha thau bi te lai bi te chang lai nga ngai ching su ngai sa su ngai charoi na khen na ngai lang mai na mai han ngai lang mai ki ching hiya thau bori romba angak angau pho bu tampak lai ho amai ba taien ma sa long na lo lai jaki pheng chadak la bada purai romba maron thok mari thok khun thak na la thak na khairam na lai ram na ke na re pa na re sing ari tin khataba lai ra ganu lai khataba lai ra ganu lai je ising mana chambagum chambiu lai na lai je ising mana sing magum sing na gala ngasi korong nongja sidagi di tin khataba lai ra ganu lai khataba lai ra ganu ha nung thau ren bu tai ge sora ren bu tai ge bu thau lightning thau na ma hi bu tai ge iman lemre sida bi bu tai ge oi thango ye thango liri lipun bi noi bu tai ge ka sana sem asa hai bi noi bu tai ge ha jingui bu ha yoi bu
이마는 레이브레 시더비 ngasi koro nongja yai pharabo koro nongja sagai nangi na ek chana du nangi na pasa thobdam sagai sigi mangang ek slider pok chabana pari mahakna gari sigi mapalage phaba nungai ba tanjage haidna ngasi koro nongja sidi thongni parai checharagi do afaba nungai ba maktabu pina biramu sagai nangi na ek chana du nangi na pasa da awana ana turai irai chelakadaba pundamak pusunanga khunanga piuna kal khuna kan biramu gari sina tauru tauru khringa samu mai papas sago narakpa matamda soina ngam turai ina irai chel hanbiramu na awana ana turai irai chelakadaba kaya alai rabasu nangak na thong nangak piramu nakal na thong na kan biramu afaba nungai ba maktabu biramu asi thoma bok che na thingbidana sagai nangi na ek chana du nangi na pacha phanungai puttabu ta biramu do awana turai irai chelakadaba punama afaba nungai ba mongba sakai nungda taret maya chongba pimaktabu pina biramu afaba nungai ba punama puna haurei awang pangna hoi hoi launa takhat biramu sagai nangi na ek chana du nangi na pacha masilang hai kumja sidagi ditinge naramba langye naramba kya lai rabasu masi koro nungja sidagi diting kok nabiyo lai kok nabiyo haidana tin seng labani lai seng labani ha